Midik pianake, siki pianahe, midi banahu harasanahe. Utu pala husu piare, mutu kopi sate piaruhu. Pagi ko lah dak balagu awak tu nah. Sakik-sakik badan dah. Harus balagu pagi ko. Ndak mau ndak balagu. Kandak kecek-kecek sorang, kandak galak-galak sorang. Kecek urang galak-galak sorang tu gilo. Ndak, sehat awak. Ko nan data-data dalam buku ko, ko urang galak-galak sorang tu sado. Urang sakik tu 74 lah lamo lah. Ha, halo. Ah, basuo ko. Welcome, you're from France? Oh, Europe. Yeah, Europe. Yes. Cooking. Yes. The love free, they stand her free, but we need now. Have how we didn't read, because the state like we need, the South Central Tamprenang, the Sufri, the South Central Europe, London. Oh, festival. Ya, festival. London, yes. Myself of the professional of the cooking. Have fun of the research, my friend. Yeah. The like kind of radio stuff, the religion and the fight in Tamprenang. Yes, okay, okay. Okay, okay. Yes. Thank you. Lomba masak. Awak lah juo lomba masak. Rio, Godok, mari. Pak. Pak. Tagak siko. Tagak siko. Tagak siko. Ko ado tamu ko, kursi ma duduak. Ko kursi untuak tamu. Ah, cari gaji ka, Pak? Iyo, Pak. Gaji, Pak, kiro kan lah lamo ndak ado metong gaji kini. Iyo, Pak, bulan baru lah. Satiok madok kapak gaji mintak. Satiok madok kapak gaji. Yo, pi lah lamo ndak bagaji, Pak. Bagaji. Iyo. Tapi bareh lai Pak agiah taruih. Iyo, Pak agiah bareh sagaleh. Lah, lah, untuak sahari makan lah. Mano lah? Duo galeh sahari bara tu. Tapi uang profesional aku alun cair di ateh. Yo, pi lah, Pak. Kan lamo bana turun ka Pak. Yo. Yo, subsidinyo alun cair lah. Nah, ini bantuak itulah. Ado nan ka Pak sampaian lah. Oh, naiak gaji, Pak? Ndak, ndak itu, ndak itu doh. Ndak naiak gaji tu doh. Lah, Apak dapek telepon dari London, Ya. Ya. dari Eropa. Ya. Baso di situ ado festival mamasak. Nah, jadi Apak mungkin barangkek. Jadi Apak nan kasato. Nah. Sia kasato, Pak? Ya, Apak nan sato lomba. Apak masak lomba? Mawakili Centang Parenang, Pak? Iyo, tu sia. Itu kok Apak pilih-pilih sorang, San? Iyo, kok ado yang nampak pe, Pak pe sorang, Pak pe sorang, Pak masak sorang, bisa Pak masak? Apak wali nagari, kebijakan di tangan Apak. Apak lah lamo masak di rumah makan Padang dulu, Apak 2 bulan. Oh, berarti nak baranti bana Apak jadi wali, ya? Lalu bunga Apak ka lomba masak tu baranti Apak jadi wali, a hubungannyo? A hubungannyo, Dok? Soalnyo Apak pai tanpa izin, Pak. Iyo, Apak ka pai lomba. Iyo, masalahnyo ndak itu, Pak. Baa kok Apak mamilih diri Apak sorang sa, Apak tunjuak sa diri Apak sorang. Iyo. Kan dari Centang Parenang rami urang. Awak kan bisa, awak santiang lah masak mah. Apolai masak randang. Ah, buliah awak. Ya. Ah, ndak batua doh. Ndak batua caro doh. Nah. Ya. Awak ado lomba lo. Hah? Awak samuo awak sabatigo lo. Sia nan manang beko, sia nan lolos beko, itu nan barangkek ka London lah. Kalau ka mantes-tes skill Apak masak ah. Ah, itu kan lamak. Kalau nak pai lo lah, lah, lah. Itu iyo. Beko Apak pai ka sinan, beko mamuru-muru namo nagari Centang Parenang, ko nan kanai awak, eh. Awak nan kanai. Iyo, kok Apak sorang ndak masalah dek Pak. Yo, bantuak itulah, Pak Sudion wadahnyo, Ya. beko Pak Sudion jurinyo langsuang yang profesional. Ya. Ya. Nah, sia nan manang, inyo nan pai. Lah. Jadi. Nah, siap-siap. Lokasi lah. Di mana lokasinyo? Awak harus kalua dari nagari Centang Parenang ko, supayo fair, transparan. Ya. Ya. Di Pekanbaru tampeknyo. Hah? Jauah, Pak. Bagus saja itu bana, Pak. Iya. Awak harus fair. Di situ ado kadai upu namonyo, pakai jurinyo sakali, ado chef profesional sakali situ nan ka manilai awak batigo. Ah, bara? Kos bara tu? Ongkos bara? Bara ongkos? Ongkos bia apak. Nah, kalau sakali, kalau kan kini ko bia apak. Oto apak, biaya apak, makan ka Rio Koto apak, manga-manga apak. Iyo ko, Pak Wali. Pak setuju? Iyolah. Setuju, nah. Ah, cuman, surek gadai ko dok masih di apak? Nah, surek apak ko hasil apo buah, hasil tanam-tanaman Rio, sarupo biaso jalan, sarupo biaso. Ka apak painyo, yo. Ah, indak. Lah. Bisuak yo, Pak? Barangkek, Pak? Yo, yo, yo. Jam bara? Yo, siap-siap lah. Bisuak pagi jam 6 tu lah. Standby. Standby. Ado, Pak. Nah. Itu kalau ka sato kalian lah mamasak ko, yo memang tu itu. Caliak bana skill apak ko, sia nan manang, Pak. Cubo bisuak. Anu ciek lai, ongkos baa, Pak? Nak perai ka pangana tu. Mindset tu ndak jalan. Awak lo nan tibo dulu. Malah anak-anak. Ko balomba, lah balomba, lah balomba. Balomba awak lo namo tu. Jam 7 tadi togak sakolah. Ini tibo lah. Samo jo cumpuruak barangin namo tu. Disiplin ndak ado. Pak. Lah purai tibo-tibo. Pi ka lomba. Iyo, Pak. Mano ka apak katonyo? Iyolah, dek. Cek yang iyo tu jan dibawa lah, lai, nyo panai lah. Kok ka lomba, jan nak manjajilek lo siko. Kok ka lomba. Awak harus fair. Kok nak bakawa baanak kawan nak jatuah. Nah. Nah, nyo kalah Rio. Eh, ambiak, Pak. Ko anak bangkuik sabanyak. Hah? Anak sabanyak warna. Ini ka lomba. Ko lah mewah, ko. Iko apo mah, badak-badak urang rumah? Tu ado hubungan badak urang rumah jo lomba masak? Iyo, tapi inyo pai, beko pado mintak baliak, eh. Mintak pulang, sadang masak. Ko naiak gulo darah apak lah, Pak. Naiak gulo darah apak, Pak. Nah. Eh, tapi aku ka lomba masak tu, manga lah urang rumah ni. Eh, tapi inyo manuruik, Pak. Beko. Manuruik, bini apak manuruik lah tadi mah? Iyo. Ayo, ayo, apo lah, Pak. Saketek Pak tokok lah. Ayolah, pasti indak ka mangaduah ka urang rumah. Indak, Pak. Nyo sanang, sanang sajo. Ah, sanang sajo tu, Pak. Nah, tu ka Pak kecek saketek. Iyo. Tunggu dulu, dah. Barang tingga di oto ciek lai. Anu, anu. Bak, ciek lai tingga tu, sabar. Sampai ciek, Pak, ulah tu, ulah mambuek ulah. Eh, karayau. Pi ambiak sudah, Pak. Di ma tadi, Kepo? Ndak ado di ateh oto lah. Lah jam bara ari, lah jam bara ari. Di balakang, di balakang kursi. Iyo. Ah, di paliang bawahnyo. Oh, kotak tu? Iyo. Dia tingga di apo, di hotel. Ah, bisuak sajo lah, bisuak sajo ambiak lah. Ah, bisuak sajo lah. Bisuak, bisuak. Yo, sajo lah. Tu apak kecek kini ko, kini kan awak ka lomba nasional. Iyo, iyo. Masak, yo, Pak? Ah, jadi awak ndak nagari awak sajo doh. Awak ka diutus ka lua nagari. Iyo, iyo. In Europe. Iyo. Nah, nanti akan awak ditunggu awak nanti kalau lulus awak salah sorang. Tapi London, Pak. Hah? Europe, Europe mah. Tapi London. Yo, London tu kan di Europe, Pak. Europe tu Eropa. Oh. Uni Eropa. Itu mako baraja bahaso Inggris. Bahaso sasuduik buliah apo, bahaso Inggris buliah apo juo. Nah, awak dimintak nanti di chef internasional di London, the Mitchell Hafo the Next. Itu namonyo. Namo perusahaan masak di situ. Iyo, iyo. Jadi, kalau lulus salah seorang awak berarti, iyo, nanti awak akan diutus ka situ. Iyo. Jadi, awak fair sajo. Nah. Fair. Boleh, boleh awak lulus. Iko, ndak ado buek bahan jalan, Pak. Kuah, kalau bahan mau ndak cemburu barangin namo tu, ah. Ndak cemburu barangin namo, ah. Sepatu sabalah, tarompa sabalah. Ah, iyo. Wah. Tajunnyo ka lauik lah, Dok, lah. Tajunnyo ka lauik lah. Yo, satu lai, satu lai. Awak sa duo situ, Pak. Nah. Caliak apak, Pak. Ha. Ha. Badaun kunik, Pak. Babawang. Basepadeh, Pak. Balado. Dia ka masak. Wah, ka masak tajun tu masak. Awak disiplin. Pakaian awak disiplin. Alat-alat, bahan-bahan masak harus dibawo. Tadi patang, Pak, ngecek lai. Lah baruok macam apak ngecek. Mintak bahan, Pak, saketek. Mintak bahan apak saketek. Saketek. Mintak bahan Apak saketek. Dah, ujuang-ujuang nyak juo, nyak juo. Lah, awak lomba lah, masuak ka dalam lah. Ha? Kini, Pak? Iyo, kini tu bilo lo dah. Ka sumbayang. Ka sumbayang, Pak, pi ka lomba. Tu, dek, oke, oke. Sorong, Pak. Sorong. Eh, astagfirullah. Lupo Apak nuka saruang tadi. Itu maksud bentik ko siapa lomba lah. Tuka lah, nak buek sarawa, Pak, salah lai. Tuka lah, iko bahan masak, iko bahan-bahan dapua tu. Nah, langsuang lah, lah. Nak mungkin lo nunggu Apak sini lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masya Allah. Selamat datang di kompetisi masak Nasional. Inter Milan. Internasional. Malah Inter Milan, internasional. Internasional. Awak masak dak lomba bola. Iyo. Inyo suko main bola ni, Pak. Oh, suka main bola. Ni bawa apa ni? Alat make up orang rumah. Kamu mau pindah apa gimana kamu ni? Ndak, cadangan untuk orang rumah. Ya, ya. Eh, Pak, Pak, bentar, Pak. Bapak peserta, kan? Iya, peserta. Bapak balik sini, jangan usah ikut. Panitianya kan saya nih. Bapak mau ronda apa gimana, Pak? Oh, mau lomba masak. Baik, teman-teman. Jadi, ya, panitia, peserta. Apa ini yang apa? Oh, bapak ini apanya? Oh, tentang menilai. Menilai. Oh. Mencicipi masakan kamu tuh. Oh. Iya. Lamak atau ndak masakan kamu? Iya, iya. Ada paham kamu tuh? Oh, tukang ubek. Ndak ubek, dok, dok. Juri, juri. Ah. Judges. Hah? Judges, judges tu bahasa Inggris, juri. Judges. Judges apa? Judges. Judges itu, judges. Judges. Dah, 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 dah. Judges. Hah? Ja, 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 ja. Ja. Judges. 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 Baik, kawan-kawan. Ya, Pak. Ini kompetisi internasional. Iya. Yang lolos ke sini itu adalah orang-orang terpilih. Baik, Pak, ini yang dari Centang Parendang tu ya? Ah, iya, iya, iya. Cak kenalin dulu. Oh, kenal? Kan kawan sama saya dulu. Oh. Ya, dari sana. Ya. Orang rumahnya. Iya, Pak. Ya, dari kamu. Istri, Pak. Iya. Istri saya, Pak. Kamu ngomong, kamu. Saya. Saya orang rumahnya. Orang rumahnya siapa? Nih. Pak. Nama kamu? Mayang. Biasa dipanggil sayang. Kamu, kamu, kamu. Kamu, nama kamu siapa? Rio. Rio. Lanjut. Nama Sipil. Wali Nagari Centang Parendang. Yuk, nama kamu siapa? Perkenalkan. Baik, teman-teman, langsung saja. Dia mau ngecek ke namanya. Ayo, boleh, boleh. Boleh saya? Boleh, boleh. Perkenalkan, nama saya Godo Ajal, tinggal di Nagari Centang Parenang, bekerja di Wali Nagari sebagai hansip. Siapa nama kamu tadi? Godok Ajah. Godok Ajah. Enak tu dimakan godok. Yuk. Enak makan. Waktu kalian. Godok ni apa? Kedap makanan. Eh. Hei! Kalian mau memasak atau mau bercerita di sini? Mau masak. Waktu kalian 60 menit atau belum dimulai. Belum mulai. Alun, Pak. Alun. Jadi kalian harus memasak dengan baik dan benar. Ya, Pak. Dan jangan ada curang. Oke. Kalau kalian curang, saya akan diskualifikasi. Diskualifikasi. Ya, Salah. Diskualifikasi. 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 Nanti nilai tinggi kan. Dis, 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 Pak. Dis. Dis. Diskua. Diskua. Kua, kadang, Kua. Kualifikasi. Kualifikasi. Nah. Diskualifikasi. Hah? Iya. Salah, salah. Nah, itu. Untuk nilai nanti tinggikan aja kita. Mungkin kurang pandai dia masak. Ndak ada kayak gitu, ndak ada kayak gitu. Yang saya butuhkan tu masakan enak, ni enak di lidah saya, terima di perut saya. Ah, tu yang enak. Bisa Condong dengan condong. Dah? Dah. Ngobrolnya udah ya? Udah. Baik. Langsung saja. Ya. Waktu memasak kalian. Siap, siap, siap. Oke. Waktu memasak kalian dimulai dari kini. Lagi ngapa tu? Ya, membuka apa? Bawang, bawang. Ndak gitu buka bawang. Siap. Langsung praktis. Langsung praktis. Ni Pak Wali ngapa pakai kain sarung ni? Terkejar tadi. Terkejar? Terkejar tadi ya, Pak. Bergegas tadi itu. Ya, bergegas meredakan kerbau dulu, baru ternak jawis. Ndak sempat ganti baju tadi. Itulah. Masak yang enak ya. Iya, mudah-mudahan lulus ya. Ke London. Ikut saya nanti boleh. Yes. Kalau ke London bisa bahasa Inggris. The wolf of the Kristen have a lot to make Oh my God, that's my friend. Yes, nomor 2 tu ndak pandai bahasa Inggris. Yang dia lulus itu. Kurang pandai. Memasak tu ndak pandai tu. Masak lah, masak. Yes. Mudah-mudahan kurang baik. Masak apa kamu hari ini? Saya di sini mencoba untuk masak air dulu, Pak. Cuman, ya. Cuman kok nggak menggelegak-gelegak airnya? Taruh tangan kamu sini. Ndak hidup apinya ini. Hidupin dulu. Gimana caranya? Taruh tangan kamu situ. Ini. Hidup kan? Oh iya. Bahan-bahan kamu mana nih? Ada. Mana? Ada pokoknya. Mana? Ini bawa bahan sorang. Mana bahan kamu? Oh, bahan ado. Cuman sabar. Pokoknya abang ikut tinggal beres. Oke? Panggil saya Chef. Cek. Chef. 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 Saya nggak mau tahu. Yang penting kamu nanti menyajikan makanan untuk saya. Oke, siap. Paham? Paham, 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 siap. Disunat kamu? Ndak. Ah, lai. Lo ni pakai iko lo. Pakai ah? Ni pakai nak merah ko ah. Ih, ko piti ciek ah. Iyo lah, pokok nio dak pai balian lo. Iyo kan pi lomba. Nio masak tu nio babanta di siko. Orang rumah saya mau apa, Pak? Ini ada satu lagi, Pak. Saya minta, Pak. Ada. Satu peserta satu. Dia minta sebenarnya, Pak. Nggak ada. Tu lah. Masak apa kamu hari ini? Ah, rendang, Pak. Bisa kamu masak rendang? Orang rumah bisa, Pak. Orang rumah bisa. Saya bisa. Orang rumah bisa masak rendang? Enggak. Hah? Tapi lagi bisa. Untuk apa kamu bawa orang rumah ke sini? Hah? Apa, Pak? Dia mau ikut juga, Pak. Nggak bisa kalian pisah dulu? Ya, dia kan apa, Pak? Udah saya bilang kan, udah saya chat kan sama dia, saya mau lomba kata saya kan. Mau ke London cakap dia. Dia mau ikut, aku pesan. Ya udah gini aja. Kamu boleh kasih tahu suami kamu ni, tapi kamu jangan ikut potong-memotong. Paham tuh? Ini barang kamu nih. Barang istri, Pak. Barang istri. Dia ikut rambut, Pak. Ini kan nggak ada hubungannya sama masak nih. Saya nggak mau tahu kalian bahasa yang enak. Iya, Pak. Baru saya icip dan kamu pantas ke London. Mau kamu ke London, kan? Mau, Pak. Pipis. Hah? Ke mana pipis? Boleh, Pak, misi sebentar, Pak. Apa? Eh, waktu kamu tuh cuma 60 menit. Ini kompetisi masak internasional. Di saat teman-teman kamu masak, kamu nemenin orang rumah kamu pipis. Toilet di sana. Boleh, Pak? Boleh. Boleh. Itu pula ditahan-tahan. Enak juga cabai ini. Waktu kalian tersisa 10 detik lagi. Kalau waktu habis, angkat tangan kalian. Paham? Siap. 10, 7, 5, 2, 1, angkat tangannya. Pak Wali basah keteknya. Ketiaknya tu basah, turunkan aja lah. Baik. Pak Wali, silakan maju. Bawa apa yang udah dimasak. Turunkan dulu keteknya tu. Turunkan ketiak kamu semuanya. Oke. Godok. Oke. Tuh, siapa namanya? Ria. Ria. Ria, Ria Santosa. Ria Santosa maju ke depan. Hei, maju ke depan. Masih saja bertengkar suami istrinya. Jawab bini, jawab bini. Jawab bini. Bini. Awek, tadi kan kecek tadi yang sawi tu salah kau ni. Iyo, tapi barakan. Eh. Baik, saya coba pakai kamu ya, Godok. Tangan, saya jangan bawa-bawa ini. Udah. Sado dibawa. Sini. Bisa diam nggak? Iya, iya, siap. Sado dibawa. Patang macam ni. Buset. Agak lamak, Mas. Agak lamak, ya. Sakit, sakit kepala. Asin, asin, asin. Asin, asin, asin. Asin, asin. Ah, itu. Dari mana kamu dapat kerambil ni? Nah. Oh, dari dekat rumah tetangga. Ha, bacilok, bacilok kerambil urang. Kok bisa seenak ini? Hah? Ya bisa, Chef. Soalnya ini kan terbuat dari santan murni dan asli. Saya mau coba yang lama ya. Nggak usah, Chef. Ini pasti nggak enak. Kita buang aja. Kita buang aja, Chef. Coba aja. Ini resepnya dari mana, Pak Wali? Ah, itu rahasia kita. Nanti kalau dibicarakan, nanti ditirunya pula, kan? Pak Wali? Itu kan lembah. Pak Wali, this your rendang is really very good. Yes. I like. Yes. The father you likes. Oh my God. The mother is the Oh. Yes. No. Yes. Yes. Thank you. Berarti Pak Wali menang. Lah sah tu, kau buang salah lagi. Itu. Kau cuba je, Ustaz. Coba dikit. Cuba. Ini buatan kamu apa istri kamu nih? Berdua, Cek. Artinya ini dibikin dengan penuh cinta. Iya. Love. Oh. You know love, right? No, no. Love is back. Back, ah, yes. Hai. Ah, ya. Ah, kan pahit. Bah, cara mambuek itu tu. Ah, pahit, pahit itu. Oh, wah. Tenang, aku senangnya. Ah, kecil dah dia. Ah. Lemak bana lah, Oh. Duit yang penuh cinta lah. Pak. Eh, masuk awak nonton lah. Jadi, pemenangnya siapa, Chef? Baik. Udah minum. Nah, minum, dah, minum, dah. Dilecehkan nanti. Ah, itu. Silakan mengumumkan. Ya. Tapi ada satu yang saya bingung ini, kenapa rasanya sama? Oh. Tapi nggak apa-apa, saya akan coba pikirkan kembali. Ya. Mereka meniru. Iya, meniru. Mereka meniru. Mundur, silakan mundur. Apa tu? Kok samo? Apa tu? Bawa sini, Godok, bawa sini. Semuanya bawa sini. Kaset, kaset. Kaset CD. Kaset. Pantesan rasanya sama. Kalian pakai bumbu rendang dari Agrofood? Iya. Ini semua orang juga bisa masak kalau kayak gini. Katanya kalian mau ke London. Gimana sih ceritanya? Ini semua orang bisa masak nih. Adik saya, nenek saya, paman saya, semua bisa masak nih. Ini nggak ada yang masak sendiri, nggak ada tadi, pakai ini semua nih. Eh, katanya mau ke London. Sebentar aja, ada telepon. Nah, dari London. Hello, is this Nagari Centang Parenang? Yes, yeah. Miroslav from London is speaking. Oh. Why? What? I just called to tell you that because of COVID-19, cooking competition is postponed. Oh no, cancel. Sorry guys, see you soon. Bye. Yes, bye. Siapa yang awak? Awak salah. Ah, Rio tu kau dok, pai? Awak salah. Awak salah. Ah, jago kampuang. Dari bahasa Inggris dia agak kokoh. Jago salah kampuang. Sama burung tu, tu. Kita pilih saya, pilih saya, biar bisa dia saya di antara kami bisa bayangkan. Saya? Ambo yang ndak bisa, pai. Hah? Mana? Nyo batal. Jadi si telepon tadi tu meng-cancel acara. Jadi pailah kok Rio, Godok pai. Manga batal? Kok batal? COVID-19. Tu baa nak jadi wak ka London ko? Asep salah, pai. Oh. Wadah ka London mah. Bisa ka London dalam mimpi. London, London, ingin ku ke sana. London, London. Ini betul itulah. Ado nan ka Apak sampaian, nah? Boleh naik gaji, Pak? Ndeh, naik aja. Apa hubungannyo do? Soalnyo Apak pai tanpa izin, Pak. Kalau mangecek Apak, ah, Apak balomba, Apak masak. Apak kan diri Apak urang. Tapi dah kecek, Rio tu jan dibawa lah, lai. Ah, jan nak manjilek lo kini, lai, tu. Sorry, Pak, sorry, Pak. Sorry. Pak, Pak, sorry, Pak. Ah, tu mandaceh kalian baduo namo. Inyo manuruik, inyo tu ka dia. Ah, siko baru dioperasi deh. Bak, ciek lai tiga tu, sabar lai. Ciek, bawa lah tu, lah, lah. Weh, karajo. Ambiak tu, cepek. Baju tu digoreng. Berarti kok ada duo, Pak? Ada duo, Pak, sudah. Tu, mata. Nak minta saya ni, Pak, tadi, Pak. Ah, iya. Dah, ni, Pak, tu. Juri. Ah. Judges. Judges. Cak sabut, judges. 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 Bahasa Inggris mah, judges. Judges. Sorry, sorry. Lah jadi nyak mah. Nah. Awak. Hah? Lanjut. Oh, nama saya. Dah, jadi. Eh, dia mau ngomong nggak? Oh, iya. Namanya. Ulang ya. Kocak tuh, teman. Hah? Apa namanya? Dikecekkannya dulu. Ah, iya, boleh, boleh. Oh, perkenalkan, nama saya Udah, nak. Lupo namo aja ya. Pak Syarwan. Waktu kalian Kedap makanan. Eh. Hei! Kalian mau memasak atau mau bercerita di sini? Mau memasak. Waktu kalian 60 menit belum mulai. Kan? Jangan, kan? Silakan memasak dengan baik dan benar. Ya. nyo iko lah. Ih, tapi ko ciek lah. Iyo, tahu urang nyo itu lo, urang pakai itu lo, dia ka masak. Tu bang, bang masak tu kan, kumuah baju bang, bang. Iyo, urang nyo. Dikasih personal. Tak tahu, Bang. Tu manyo, Kak. Manyo aja. Eh, tapi pakai itu lo. Tapi iko ciek nah. Eh, tahu lah, pakai itu lo. Ya tu, iko pakai iko ciek. Iyo lah, pakai itu lo. Apa pulang ni ribut-ribut sini? Ini, Pak. Orang rumah mau ini, Pak. Ada satu lagi, Pak. Ah. Urang ni pakai iko lo. Ka? Pakai iko yang merah-merah ko, ah. Ya, tapi ko ciek, ah. Tu pakai iko tu, bang, iko. Urang pakai itu lo. Tu kan. Ketawa, Ustaz. Ketawa, Ustaz. Bisa dengan enak. Iya. Biar pas saya icip, saya suka, kamu bisa ke London. Mau kamu ke London, kan? Mau, Pak. Coba nyanyi dulu. London. Iya. London. Oke. Apa nama orang tu? Oh, Ria. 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 Ya, dari situ ya. Oke. Siapa nama orang tu? Ria. Ria. Ih, Bang, sulit ini. Bang Kipril ya, Bang. Salah. Bawa bini rumah. Kado tadi kalau urang kecen tadi ndak aja muli bawa bini, tapi iko lambek. Masih saja bertengkar suami istri ini. Macam dah bawa bini, bini. Itulah. Tidak, bukan saya. Saya. Tidak capek. Jadi awak bini. Bini. Awak, eh. Tadi kan kecen tadi jangan sawu, salah bawa bini. Iyo, tapi barak kan. Eh. Saya mau nyobain. Ini punya kamu, bodoh. Kenapa, Pak? Sound roll, action. Baik, saya mau coba. Ini. Selalu telepon. Stick, stick, buat ini, stick, stick. Cut, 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 cut. Saya mau coba. Tadi kan jangan saya. Cik, dia mau ini deh. Bisa diam nggak? Diam. Biasa. Bang, kenapa cucu nih, Bang? Coba jelaskan cara pembuatan. Santan direbus, dikasih leda, kasih bawang. Bang, iyo. Leda. Awalnya, ini resep dari mana? Iya, rahasia. Ada jawaban. Awalnya kan cuma ketawa. Ada jawaban. Minuman itu. Kan pahit, bah, cara mambuek itu tu. Pahit, pahit itu. Harus. Oh. Oh, oh, muncuang tadi, ya, bukan mana. Eh, ndak jadi makan, Don. Pai salah bahasa. Ambo ndak bisa, pai. Nyo batal. Oke, lah, bengkak. Itu dah, bengkak lah. Terima kasih. Oh, no. Aduh. Abrofood. Bumbu asli Ranah Minang.